Gwlyth, gan Dair Rhys Davies. Ar balmant cyfalafiaeth fy oes, fe'm denwy di at ffenestr fawr y gemydd a swyn y ser di ri. Ond wedi cyfri feiddo i gyd, fe bylodd y disgleirdeb dryd. Ar wyrglodd fy nghynefin, yng nghwmni toriad gwawr, ar hosais i edmygu campweithiau'r gemydd mawr, gan oedi yn yr erwau myd, yn un o gyfoethogion byd.